Цӕгат Ирыстон 2000 дыккӕгӕм азы медицинон кусджыты мызд фидынӕн райсдзӕн 14 милуан ӕмӕ 100 000 сомы бӕрц. Уый тыххӕй уынаффӕ бафыста бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Ацы нысӕнттӕ сӕххӕст кӕнынӕн ӕдӕппӕтӕй регионтӕн рахай кӕндзысты ӕвддӕснӕхъӕн ӕртӕдӕсӕм хай миллиард сомы. Ахӕм уынаффӕ хаст ӕрцыд афӕдзы дӕргъы медицинон кусджыты нымӕцыл цас бафтыд, уый хынцгӕйӕ. Уыимӕ ма дыууын милуан сомы ӕмӕ 600 000 сомы республикӕ райсдзӕн коронавирусӕй амбулаторон хуызы кӕй дзӕбӕх кӕнынц, уыцы рынчынтӕн хостӕ ӕлхӕнынӕн. Михаил Мишустин ма бафыста уӕлӕмхасӕн фондӕй дыууын миллиард сомӕй фылдӕр рахай кӕныны уынаффӕ. Уыдонӕй 15 миллиардӕй фылдӕр ӕрвыст ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы регистрацигонд чи нӕма ӕрцыд, ахӕм хостӕ ӕлхӕнынӕн. 5 миллиард сомы та регионтӕ райсдзысты дохтырты цӕстдардимӕ низӕй йӕ хӕдзары кӕй дзӕбӕх кӕнынц, ахӕм рынчынты хостӕй ӕххӕст кӕнынӕн. Дзӕуджыхъӕуы поликлиникӕтӕн рахай кодтой 11 уӕлӕмхасӕн хӕдтулгӕйы. Уый баст у, медицинон ӕххуысы фӕдыл курдиӕттӕ фылдӕр кӕй кӕнынц, уыимӕ. Техникон гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕныны уынаффӕ радон оперативон штабы ӕмбырды рахаста регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Афтӕмӕй дохтыртӕ пациенттӕм афойнадыл хӕццӕ кӕндзысты. Медицинон уагдӕттӕн транспорт рахай кодта Дзӕуджыхъӕуы администраци. Участковым терапевтам городских поликлиник нами были направлены 11 транспортных средств во взрослые поликлиники номер 1, 4, 7, также в детские поликлиники во вторую и четвертую. И еще у нас 5 машин находятся в резерве, плюс завтра, послезавтра мы дополнительно еще отправим 3 автомобиля. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы 1000 студентӕй фылдӕр республикӕйы рынчындӕтты кӕндзысты медицинон ӕххуыс. Уый тыххӕй фехъусын кодта медицинон академийы ректор Олег Ремизов. Омикрон парахаты размӕ стационарты ӕмӕ тагъд медицинон ӕххуысы кусынмӕ рацыдысты 307 адӕймаджы. Се хсӕн кӕстӕр ӕмӕ астӕуккаг медицинон ӕмкъорд. Ныртӕккӕ 400 ординаторы ӕрвыст ӕрцыдысты республикӕйы медицинон уагдӕттӕм. Уымӕй уӕлдай ма 250 студенты лӕууынц бархионтӕ-медикты хыгъды ӕмӕ кусынц колл-центрты. Сӕ иу апарахат кодтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады, дыккаг ӕвӕстиатӕй арӕзт цӕуы Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы. И для нас очень важно, что существует несколько сот человек, которые в предыдущие волны и вспышки работали уже со сформировавшимися коллективами. Например, они очень высоко отзываются и очень любят работать в нашей КБСП больнице. Если она войдет в ковид после реконструкции, то около 200 человек наших обучающихся и сотрудников Академии уйдут в клиническую больницу скорой помощи. Республикӕйы коронавирусӕй рынчынты нымӕц рӕзы. Дыууӕ бонмӕ сыл бафтыд 35%. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ бӕстондӕрӕй кӕсын райдыдтой санитарон домӕнтӕ, куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Ацы хатт сбӕлвырд кодтой егъау центрты ирхӕфсӕн бынӕтты уавӕр. Басгӕрсты хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Базарадон центртӕм раздӕрау бацӕуӕн ис QR-код, низӕй сдзӕбӕх кӕныны справкӕ кӕнӕ та ПЦР-тестимӕ. Фӕлӕ сывӕллӕттимӕ ирхӕфсӕн бынӕттӕ бабӕрӕг кӕнын та къухы нӕ бафтдзӕн ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытимӕ дӕр. Сӕрмагонд фӕтк ӕххӕст кӕнын хъӕуы се ппӕтӕн дӕр, уынаффӕ рахастой хицауады уӕнгты оперативон штабы ӕмбырды. Ситуация, конечно, сейчас ну, не очень благоприятная. Амалхъомӕн сывзӕргӕ уавӕр хорзырдӕм нӕ ахады йӕ куыстыл, фӕлӕ адӕмы ӕнӕниздзинад сӕйрагдӕр у. Мах дӕр ууыл архайӕм. Адӕм нӕм дзурынц, кӕй нӕ кусӕм, ууыл маст кӕнынц, фӕрсынц нӕ, кӕд та байгом уыдзыстӕм. Бӕлвырддӕр дзуапп сын зӕгъын нӕ бон нӕу, фӕлӕ зӕрдӕ дарӕм, тагъд кӕй уыдзӕн, ууыл. Ацы базарадон центры цыппӕрӕм уӕладзыджы цъиуызмӕлӕг дӕр нӕй, ам дӕр ӕххӕстгонд цӕуынц низы ныхмӕ домӕнтӕ. Сывӕллӕтты хъазӕн уаты ныр ӕдзух у сабыр. Аттракционтӕ нӕ кусынц. Администрацийы ныхӕстӕм гӕсгӕ финансон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд баййафдзысты, фӕлӕ сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад сӕйрагдӕр у. Уыимӕ ма ныр низджынты нымӕц фылдӕр кӕны. Конечно, ударила и по нашему коллективу. Нӕ архайд фӕкъуылымпы, нӕ специалисттӕ дӕр ӕнӕкуыстӕй баззадысты, фӕлӕ йӕ ӕмбарӕм, хицауады уынаффӕ ӕнӕмӕнг кӕй хъӕуы баххӕст кӕнын. Хъуыды кӕнӕм нӕ центры кадыл дӕр. Ацы уавӕртӕ сты хъӕугӕ ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнӕм. Ацы базарадон центры разамынд та сӕ ном бахъахъхъӕныныл ӕппындӕр нӕ архайынц, сӕ куыст дарддӕр кӕнынц, цыма ног фӕткӕвӕрды тыххӕй хъусгӕ дӕр нӕ фӕкодтой, афтӕ. Ӕрмӕст Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалистты басгӕрсты фӕстӕ сывӕллӕтты уайтагъд бӕстыхайы рарвыстой рейдты хатдзӕг центр сӕхгӕнын ӕмӕ административон протокол рафыссын. Наши рейды носят постоянный характер, то есть мы работаем. Ӕппынӕдзух аразӕм рейдтӕ, ӕрвылбон, бӕрӕгбон уа ӕви ӕнцойбон нӕ куыст кӕнӕм, фылдӕр ӕргом аздахӕм егъау базарадон центртӕм. Ӕмӕ кӕд абон басгӕрсты кӕронбӕттӕн сӕ куысты аиппытӕ не ссардтам, кӕд сӕм афтӕ кӕсы ӕмӕ сӕ куыст райдайдзысты, уӕд уый раст нӕу. Ногӕй сӕм фӕзындзыстӕм ӕмӕ уагхӕлдтӕ куы сбӕрӕг кӕнӕм, уӕд административон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд ӕрцӕудзысты. Эпидемиологон уавӕртӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕной лӕггады къабазы чи архайы, уыдон се ппӕт дӕр. Уӕвгӕ ногӕй дзы ницы ис. Дарддӕр дӕр хъӕуы социалон дистанци ӕххӕст кӕнын, дарын маскӕтӕ, пайда кӕнын дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕй. Уагхалджытӕ иваргонд цӕудзысты 100 000 сомӕй 500 000 сомы онг. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Алагиры хъармгӕнӕн системӕ ӕнӕхъӕнӕй раивдзысты. Районмӕ кусӕг балцы ацыд хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бокоты Эльбрус. Фӕнысан кодта бирӕ райхалинаг фарстатӕ, се хсӕн дондзӕуӕн хӕтӕлты ӕмӕ скъолаты бӕстыхӕйтты уавӕр. Вице-премьеримӕ арӕзт не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Цавӕр фарстатӕм хъӕуы ӕргом тынгдӕр аздахын, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Решение суда у нас есть, по которому мы должны были вынести эту Все понятно. Фыццаджыдӕр вице-премьер ӕркаст хъармгӕнӕн куыстуӕтты архайдмӕ. Алагиры хъармгӕнӕн системӕ хъӕуы бындуронӕй рацаразын. Ацы хъӕппӕрис сфидар кодтой федералон ӕмвӕзадыл. Куыстытӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕххӕст кӕнын райдайдзысты. Ныртӕккӕ горӕты ис 25 хъармгӕнӕн куыстуаты. Иууылдӕр сты цалцӕггӕнинаг. Практически каждый многоэтажный дом или два дома, они, значит, укомплектованы одной котельной. Мы сейчас хотим заменить и сократить вдвое эти котельные с тем, чтобы одна котельная предназначена была, допустим, для комплекса домов трех, четырех. То, что предусматривается, это снимет все вопросы теплоснабжения и горячего водоснабжения города Алагир. Ӕдасдзинады домӕнтӕм гӕсгӕ ног хъармгӕнӕнты бӕстыхӕйттӕ сараздзысты цӕрӕнуӕттӕй дӕрддзӕф ран. Котельная – это вообще это техническое сооружение, которое имеет свойство дрожать, шуметь, там же видели, двигатели работают. И все это передается на дом, на жилой дом. Районы дондзӕуӕн системӕйы рацарӕзты план дӕр цӕттӕ у. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнын райдайдзысты ацы аз. Хӕстӕгдӕр ӕртӕ азы ацы хъуыддагӕн рахай кӕндзысты 280 милуан сомы. Бокоты Эльбрус ӕркаст Тӕмисчъы цъасы куыстмӕ дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ донгуырӕнӕй уӕлӕмхасӕн хуызы ис спайда кӕнӕн. Алагир, значит, одним из источников водоснабжения это были скважины, которые были расположены в районе Тамиска. Мы попробуем сейчас привлечь ученых. Мы должны сейчас посмотреть, есть ли запасы воды, насколько их хватит, и, в принципе, можно, нужно ли заниматься этим вопросом. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг ма бабӕрӕг кодта Алагиры скъолатӕ. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй иууылдӕр сты бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. У нас крыша протекает, проводка перегорела у нас в основном. Ну и капитальный ремонт не проводился со дня постройки вот этого здания 61 года. 61 года школа, да? Кусӕг балцы рӕстӕг ныхас цыд горӕтмӕ бацӕуӕн ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕм базилыны фарстатыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзагурты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ. 128 милуан сомы Цӕгат Ирыстон райсдзӕн газӕй ифтонгадӕн. Куыстуат «Газпром» газораспределение Владикавказы минӕвӕрттӕ архайдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Амыдта йӕ Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак. Видеоконференцийы ӕрдзырдтой цӕрӕнуӕтты газы ифтонгадыл. Хъӕутӕм ӕрдзон газ бауадзын бабар кодта нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин федералон ӕмбырдмӕ расидты. Дзуапдӕттӕг министры фыццаг хӕдивӕг Хадыхъаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны бафыстой 381 бадзырды ӕххӕст газификацийӕн. Уыдонӕй 299 бадзырдмӕ гӕсгӕ газ бауагътой бӕстыхӕйтты арӕнтӕм. 202 хӕдзары та газ ис. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц «Газпром» газораспределение Владикавказы специалисттӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ 2021 азы газ бауадздзысты 1144 хӕдзармӕ. Финансты бӕрц 128 милуан сомы. Дзӕуджыхъӕуы ӕрдӕгконд хӕдзары арӕзтады архайджытӕн фиддонтӕ снысан кӕндзысты. Ахӕм уынаффӕ рахастой хайон арӕзтады архайӕг адӕмы бартӕ хъахъхъӕнынады фонды цӕстдарӕн советы. Ӕрдӕгарӕзт бирӕфатерон хӕдзар ис ӕстдӕсӕм микрорайоны. 132 фатеры хицауӕй 127-имӕ бафыстӕуыд хайон арӕзтады архайды тыххӕй бадзырдтӕ. Ныртӕккӕ объекты арӕзтадон цӕттӕдзинады гуырахст у ӕрмӕст 30% бӕрц. Республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕдивӕг Бӕззаты Дмитрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ компенсациты фӕтк аивтой. Арӕзтадон цӕттӕдзинады бӕрц 80% къаддӕр куы уа, уӕд объект дарддӕр нал амайдзысты. Было принято решение Московским фондом, наблюдательным советом Московского фонда по выплате компенсации проблемному дому, это ООО «Ника». В этом году, в течение всего этого года будут выплачиваться участникам этого, конкретно этого дома в строительстве будут выплачиваться компенсации. С помощью механизма фонда, это уже третий дом, который мы принимаем решение. Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты хӕс бырон ласынӕн 2000 фыццӕгӕм азӕн у 156 милуан сомы. Регионалон оператор «Эра» куыд бафиппайдта, афтӕмӕй адӕм лӕггадӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ фидынц. Зӕгъӕм, фарон фиддонты бӕрц уыд 46%. Фылдӕр хӕс дарынц Ӕрыдон, Дыгур ӕмӕ Кировы районтӕ. Регионалон оператор «Эра» адӕмы зын уавӕр ӕмбаргӕйӕ адӕмы зын уавӕр ӕмбаргӕйӕ хӕсджынтӕн уӕлӕмхасӕн фиддон нӕ нысан кӕны. Уыимӕ ма бырон раласы хӕсджынтӕй дӕр. Къабазы кусджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй цы лӕггад исынц, уымӕн фидой афойнадыл ӕмӕ сӕ хӕс ма фылдӕр кӕна. Цӕгат Ирыстоны регистрацигонд ӕрцыдысты хи куыстыл хӕст 8 000 ӕмӕ 280 адӕймаджы. Нӕ бӕстӕйы сӕрмагонд хъалон фидыны фӕтк нысангонд цас ис, уыцы рӕстӕгмӕ сӕ ӕфтиӕгты бӕрц ахызт 882 миллиард сомӕй. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрхастой сайт «Мой бизнес»-ы. Профессионалон ӕфтиӕгтӕн хъалон чи фиды, ахӕмтӕ ӕрвылбон регистраци кӕнынц 7 000-ӕй фылдӕр. Сӕ куысты сӕйраг здӕхтытӕм хауынц такси, цалцӕг, маркетинг, уыимӕ фатерты хаццон. Фылдӕр мызд кӕм ис, уыцы дӕсныйӕдтӕм хауынц IT-специалист, юрист, консультант ӕмӕ проектаразӕг. Хъалон фидыны фӕткы райрӕзты сӕйраг хӕс хи куысты лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕуӕлдӕр кӕнын. Афтӕ цингӕнгӕ кӕстӕртӕ тагъд кодтой сӕ лӕвӕрттӕ райсынмӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы схорзӕхджын кодтой дыууын фыццӕгӕм ӕнусы ирон поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ кӕсыны конкурсы уӕлахиздзауты. Эпидемиологон уавӕрмӕ гӕсгӕ ацыд онлайн хуызы. Аив дзырды ӕркаст расидтысты Хетӕгкаты Къостайы номыл наукон-культурон центры Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдис ӕмӕ ӕхсӕнад Ног Ирыстоны ӕххуысӕй. Кӕд фӕзӕгъынц, былыл ӕрлӕууыди ирон ӕвзаг, зӕгъгӕ, уӕддӕр мын ацы кӕстӕртӕм акӕсгӕйӕ, уый зӕгъӕн нӕй, стӕй нын ӕмбӕлгӕ дӕр нӕ кӕны. Цардис, цӕры ӕмӕ цӕрдзӕн. Уый зӕгъӕн дӕр ма ӕмбӕлы, ӕмӕ дзы Цхинвалы иуӕй-иу скъолатӕй, зӕгъӕм, фыццӕгӕм скъола, ӕхсӕзӕм скъолайы уыдис 10 архайӕгӕй фылдӕр. Сывӕллӕттӕй алкӕмӕн дӕр скодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ирон чингуытӕ. Ӕдӕппӕтӕй конкурс ӕрӕмбырд кодта 350 сывӕллонӕй фылдӕр. Се хсӕн минӕвӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Кӕронбӕттӕн къӕпхӕнмӕ рацыдысты дыууын иу архайӕджы. Ӕз уарын хабармӕ уӕды уон ӕвзаг. Мӕ Ирыстоны фыста Хабӕты Римӕ. Рӕсугъдтӕ Иры цӕсгом хурау, дӕ риуыл ис мӕнӕн бынат, ӕз дӕн зӕрхон дыргъдонау иу тау, мӕ Ир ирон ӕмыс мын ратт. Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы ссыд Ираны хӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Казем Джалали. Фембӕлд регионы разамонӕг Сергей Меняйлоимӕ. Бабӕрӕг кодта Национ музей, уыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Ираны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмгуыст кӕнынц ӕртӕ азӕй фылдӕр, ӕххӕст кӕнынц магистерон программӕ «Иран в современном мире», зӕгъгӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. خیلی متشکریم. Фыццаджыдӕр Казем Джалали сардта зындгонд поэттӕ Фирдоусимӕ Хетӕгкаты Къостайы рухс нӕмттӕ. Уый фӕстӕ фембӕлд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты разамындимӕ. Дзырдтой ахуырад, наукӕ ӕмӕ культурӕйы ахсджиаг фарстатыл. Мы считаем, что научные, университетские отношения тоже надо развивать. Они будут гарантировать отношения между странами. С изменениями правительств отношения между народами не будут меняться. Ӕвзагзонынады фарстатӕ ӕмӕ сӕ иртасынад сты ахсджиаг. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ис ирайнаг культурӕйы центр. Уым ахуыр кӕнынц персайнаг ӕвзаг. Ахуыргӕнджытӕ сты Иранӕй ссӕугӕ специалисттӕ. Ам архайынц, Шахнаме цы взагыл фыст уыд, уыцы взагыл кӕсыныл. Уый фӕдыл 2010 азы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет схорзӕх кодтой кады гӕххӕттӕй. Очень важно и то, что у нас есть центр, сегодня центр иранского языка, иранской культуры, иранского образования, просвещения и так далее. Это охватывает широкий круг вопросов. И должен сказать, что сегодняшний ректор университета, профессор Агой Валан Рузмагович, делает все возможное, чтобы пройденный путь, пройденный путь оставался красивым, но чтобы впереди были более уверенные шаги в этом направлении. Дыууӕ ахуыргӕнӕндоны ӕмгуыст кӕнынц ӕхсӕз азы дӕргъы. Паддзахадон университеты иртасӕн куыстӕн Тегераны минӕвӕрттӕ скодтой стыр аргъ. Ирайнӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ ӕмархайд удӕнцой у, афтӕмӕй сӕ фӕлтӕрддзинадӕй дӕр кӕрӕдзийӕн хай кӕнынц. Направление отвечает Иранский культурный центр, расположенный на площадке нашего университета. Что касается науки, то хотел отметить о совместных действиях со стороны Российского научного фонда и иранских коллег, которые поддержали три научных заявки, которые сегодня реализуются совместно учеными Ирана и России, в частности нашего университета, в направлении политологии, социологии и языкознания, лингвистики. Вот эти три проекта, которые сегодня реализуются, и мы надеемся, что они будут поддержаны и в следующем году. Ираны минӕвар Казем Джалали бахаста хъӕппӕрис нӕ республикӕйы Ираны культурӕйы бонтӕ саразын. Мадзал кӕд ацӕудзӕн, уый нырма бӕрӕг нӕу, фӕлӕ кӕд фӕндон баххӕст кӕной, уӕд сӕрмагонд мадзӕлттӕ ацӕудзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дӕр. Уый у бӕлвырд хъуыддаг. Брытъиаты Феликс, Гатӕгты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ уыл кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Столфтовел стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.